Raja, Tuhan Allah kami sembah dan rindukan. Kami taat perintah limpahkan berkat rahmat-Mu, cukupkan bekal hidupku, jauhkan kemiskinan, sehatkan tubuh jiwaku, kerja keras dan bertekun di dalam pekerjaan. Tolong, kami mohon agar kami selalu yakin kalau Tuhan Maha Kasih. Senantiasa pimpinlah dan hati kami isilah dengan damai sejahtera. Curahkan Roh-Mu yang kudus supaya kami bertemu setia hidup rukun.
Jadi songonima dihita sa luhut na malatung do pero ngakka dinamat jalang nang dinamar foto di Batibu ma alana sesuai dot pakkatayota dot raja ni hulaulatta raja Sitorus aikok kita manomu-nomu nasida di haroro nasida di pugu ni alamatta di jam 12 paling leleng. Jadi pinangido ma tuhita sa luhut na terlumumi ma dak kanamar holong ni roha ati kadong dinamat jalang songsonima dinamar foto boy ma di Batibu tokkenai. Budima.